Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Takun. Bapak Ibu, mohon dengan hormat, ngaji ini tidak lama, tolong jangan ada yang ngomong. Nanti lek tidak jelas silahkan untuk bertanya. Ini saya punya topik, tolong kalau ngaji mungkin lain kali minta judul, minta topik ke saya, ben saya tidak bingung nerang apa itu. Ya, hari ini saya nanti ngaji Ad-Duha, itu judulnya Naga 9 pada zaman Nabi Nuh. Nah, saya sebenarnya mau nerangkan Naga 9 di sini, tapi saya khawatir di sini nanti juga ada ngaji yang sana, jadi bosen. Nah, sekarang ini saya nggak judul dua, topik dua, pilih yang mana? Satu, wong Islam diembargo oleh wong kafir, masalah ekonomi, sama dengan ini Naga 9. Pilih nih Pak. Diembargo ya. Wes. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu, ho wong-wong sing wis padha iman, innamal musyrikuna najas, sak temene ora liya wong musyriku najis. Ngaji sing angel ngene-ngene iki Pak. Lah lek najis disalami perlu dicuci ndak tangan kita? Qur'ane muni ngono. Maksudnya di sini adalah wong musyrik itu kotor. Bagaimana ndak kotor? Maaf, mungkin kumpul dengan istrinya tidak mandi, belum yang lain-lain, mangan dan sebagainya. Nah, oleh sebab itu wong Islam dilarang keras dekati orang-orang musyrik. Makanya ini saya eling, lah kok ono wong Islam jadi tim suksesnya wong kafir, ya apa ceritanya? Nyatanya ono ya Pak. Mohon maaf Pak, apal Quran bathuke gosong, milih pemimpin dari tim suksesnya, milih tok lho Pak, milih tok, apalagi jadi tim suksesnya mesti mlebu neraka. Jadi di Islam itu tidak ada abu-abu. Islam itu ini Mas Ridwan mlebu enggak? Ono enggak Ridwan? Tidak ada. Oh, ya wis itu nanti lek ndak terima njaluk dalil tak kei dalil. Tapi lek sik kei dalil aku nono. Nah, kemudian karena wis najis temenan yo, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amim hada. Temenan, wong kafir ndak oleh mlebu Masjidil Haram. Makanya di Masjidil Haram itu ana tulisan street for Muslim. Nah, ngono. Ini jalannya untuk orang Muslim. Ini jalan untuk orang-orang kafir. Makanya kita ini ngaji Al-Quran Pak, angen-angen sak maknane. Saya kalau mlebu kene kita pikir apa maneh ono gambare Ka'bah bareng. Dadi gamai ngomong itu tetep kehiran-hiranan. Iki oleh dhuwit ya teko ndi sampai kaya ngene. Makanya temenan Pak nggih, saya itu ndak melok urun sak-rupiah masjid ini. Tolong aku ngaji kok aja dikai transport. Tukokno semen pari tambane sak kilo atau 2 kilo ngene. Nggih, temenan. Wis ndak oleh mlebu Masjidil Haram. Ini perbedaan pendapat. Sekarang kalau wong musyrik mlebu masjid Gunung Sari ki oleh enggak? Anak sing ngomong ndak oleh, anak sing ngomong wis oleh. Wis ngene ndak usah digawe perdebatan. Lah lek iso sekarang pertanyaannya ngene, lah apa sing mlebokno wong musyrik rene iku? Tujuane apa? Apa ben disumbang? Apa ben dibangunan ini? Wis $1 one politik. Ndak ana ceritane, gak ana maksude iku. Makanya temenan Pak, terutama sing umure wis bal asri ini sing dadi benteng. Ila aina tadhabun, kemana Anda akan pergi? Ya, begitu. Wis musyrik. Temenan ndak oleh Masjidil Haram.
ba'da amihim hada, setelah tahun ini. Dulu-dulu nih wong musyrik itu kurang ajar, pengen tawaf dia, ya tawaf, tapi maaf, ndak pakaian belas. Alasannya pakaian ini wis tak gawe maksiat dosa, telanjang bulat, coba bayangkan. Tapi waktu itu wong Islam belum punya kekuasaan. Akhirnya apa? Setelah punya kekuasaan, Fathul Mekah, ini tahun peristiwanya 9 Hijriah. Coba Nabi dakwah di Mekah 13 tahun tidak sukses. Makanya nek uang ngomong, mana Islam kongkon ngatur pakai aturan Islam, tidak ada. Yo ngaji yo lah sing nemen. Nabi pindah ning gone Madinah itu masalahnya karena belum sukses di Mekah gitu loh Pak. Akhirnya di Madinah iki golek wong. Makanya ayo temenan. Ini kan kecamatan Karangpilang nggih. Karangpilang itu sing rukun Pak. Temenan sampai ndak rukun. Ya toh. Sudahlah, uang itu punya kelebihan sendiri, punya keistimewaan sendiri, ndak usah saling aku hebat, ndak. Saya ndak minta, saya tak ngaji di sini, ndak. Tapi lek menjenengan gunane dianggap iso ya monggo, ndak apa-apa, gitu aja. Ya, gitu aja. Wis. Nah, bareng ano ayat ini turun, wong Islam itu gelisah gitu loh Pak. Gimana gelisahnya? Lek wong kafir di stop, ndak oleh masuk Masjidil Haram, itu perdagangan hancur nanti. Pasti dia mengembargo. Temenan Pak, terjadi gitu. Diembargo, akhirnya dagang-dagang wong Islam kelabaan. Karena biasanya sembarang kecap, minyak goreng, anu iki melak kono, lah wong Islam ndak siap. Tapi Allah sudah menjanjeni Pak, ayat berikutnya. Wa in khiftum ailatan fasafahunikumullah. Hei wong Islam, wong mukmin, mukminat. Nek memang kamu nanti diembargo oleh orang-orang Yahudi Nasrani, ya toh, ndak usah susah. Nanti pasti aku akan mengkayakan alhamdulillah. Tapi lewat proses. Nah, sekarang ayo khususnya Karangpilang ini ekonomi ini toto yang bagus. Ini wongnya wis akeh Pak. Orang non muslim itu buka toko di tengah-tengah umat Islam itu sok maju, sok baik. Wong Islam sing wis duwe wong kaya ngene jamaah kaya ngene kok ndak iso iki apa ceritane. Itu perlu sadar, Pak, perlu sadar. Coba ini pamane ngene iki. Apakah umroh, apakah hajian, apakah makan, apakah beras, apakah minyak. Oke, matur suwun. Itu alangkah indahnya. Ojo kita ini mek dadi tukang tuku tok aja. Terus sithik-sithik urunan iso. Apa-apa urunan. Ya memang iya, tapi diatur bagaimana supaya kita ini ekonomi kita ini bangkit. Nah, ngono. Jadi dipikir, nggih. Wis, apalagi kene nggone intelektual kabeh, ya toh. Umpama IQ itu kene iki IQ-ne 80% ke atas. Ya toh, tadi gitu. Wis. Jangan takut nek awakmu nanti miskin dikayakan ambek Allah. Min fadlihi, dari rezeki Allah, insya'a lamun ngersakne sapa Allah. Innallaha alimun hakim. Saat temennya Allah alimun iku mirsani, hakimun tur bijaksana. Pak, Bu, wong kafir pil sing nganti karo Islam iku dikek rezeki. Wong kafir. Masa wong Islam sing bengi tangi, coba ngene subuh waktu-waktune ngantuk paribasane tangi. Masa ndak dikek enak. Tapi faktanya sing kaya siapa dunia ini? Mestine wong Islam itu mestine itu kaya raya. Kalau nurut Al-Qur'an. Dunia ini yang tidak pergi ke Saudi, sing wonge rakyate ndak nyambut gawe ning Saudi, itu hanya Brunei dan Malaysia. Lainnya semuanya ke sana Pak, golek real. Terutama dulu. Coba Brunei. Kemarin zamannya Covid, Brunei tidak ada berita kena Covid. Karena apa? Allah itu tidak mungkin menyiksa orang-orang yang beriman. Wa ma zalamuna. Allah itu tidak zalim nih gini, wong mukmin itu. Selama wong mukmin itu konsisten dengan Islamnya, itu adalah apa? Pasti diselamatkan, pasti dimenangkan. Perang ping 17 Pak.
dalam sejarah. Itu kalah itu mek ping pindho. Bagaimana persenjataannya orang kafir? Bagaimana logistiknya orang-orang kafir? Itulah makanya kita ini harus sadar, Pak. Harus sadar. Makanya kita ini dituntut mubalek, ustadz, kiai, ulama, habaib ini bener-bener nerangno umatku yang jelas, ndak oleh abu-abu. Lek A yo A, lek B yo B jelas. Berarti ndak boleh. Jangan sampai mubalek, ustadz, kiai, habaib itu berpidato yang enak supaya nanti ben diundang maneh, ojo. Aku tak pidato sing apik nanti ben diundang maneh, ndak boleh. Keterangan yang ini iki. Paribasane apa? Digawe ya monggo, ndak ya monggo, wis ngono ae. Tapi sewaktu diterangkan barang yang jujur, uangku mesti pecah. Pasti sudah. Lihat di ayat-ayat lain, nenggone Al-Bayyinah ya ngono. Asale rukun. Bagaimana ndak rukun? Wong judi oleh, wong berzina oleh, wong minum-minuman oleh, rukun kabeh. Sewaktu ana keterangan aja judi, aja berzina, aja minum-minuman, pecah, Pak. Wis ngono iku wong itu pecah. Makanya fariqo ini jadi dua golongan, mukminun wa kafirun, jelas itu. Nah, makanya kita ini hati-hati betul ya, hati-hati. Wis bareng wis ngono, apa namanya? Akhirnya apa? Pedagang-pedagang yang biasanya tidak datangi teko kabeh. Siapa ini yang menggerakkan? Itu Allah. Coba koyok presiden piro 212 sangger wong teko sing ngongkon sapa? Sampai direwangi dodol wedhus, dodol sapi dan sebagainya. Siapa yang nyuruh? Allah kalau sudah mempersatukan umat ini niku. Makanya ayo karang pilang itu digawe bener-bener pendamai umat. Ojo karo koncone bertengkar masalah, ya Allah. Makanya saya bilang, saya jadi pimpinan cabang ini abot. Ini karena amanah. Makanya ndak bagus, ndak apik, wis lengserno nih. Ya, lengserno aja, ndak apa-apa. Jadi gitu. Jangan khawatir, lek kita konsisten dengan Islam pasti ambek Allah gede menangkan, pasti dijayakan. Mosok wong pinter-pinter ana profesor doktor. Aja mek pinter ngomong tok, ayo praktek. Saiki ngene contone ya. Rahimahullah Yai Ahmad Dahlan, ijazah apa coba diteliti? Yai Hasyim Asy'ari teliti nang ijazah apa? Tapi sukses kayak gini. Hah? Sekarang akeh profesor, akeh doktor. Coba ya. Orang kayak saya ini ngomong salah, gak ngomong salah. Krungu nonton YouTube berita ono apa? Pulau atau tanah itu digadek nih sampai 190 tahun nih coba. Pirang umur juga. Lah nek kabeh digadek nih kabeh dadi namanya itu. Aduh, nanti blek iki wekku ngomong apa? Gak ono ceritane wong kafir nulungi wong Islam, gak ono. Mesti akan menerkam, itu pasti. Makanya nabi-nabi ku kabeh mesti punya musuh, Pak. Wong lek jujur apik mesti dimusuhi wong. Pasti. Lah iki sing sabar ya, sing sabar. Bareng wis ngono, makane qatilul ladzina wong Islam perang ono wong-wong itu. Perangnya apa? La yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Wong sing ndak iman ambek Allah dan hari akhir ku perang ono. Perang ono perang kitel, ono perang kasar ghazwul fikriyah, perang pemikiran. Saya itu kalau mikir bahasa Jawa, bahasa Indonesia ndak teteh, ndak jelas. Tapi ngomong saya NKRI, saya Pancasila, saya Bhinneka Tunggal Ika, macam-macam. Saya khawatir wong sing bengok-bengok ngene iki nanti pada negara kita ini dicaplok wong kita menengahi. Makanya Pak Gatot Nurmantio itu benteng terakhir terhadap umat Islam. Karena apa? Jihadnya. Amal yang paling utama itu adalah jihad. Di sini sudah ada pelajaran khusus jihad apa belum, Pak? Belum. Mau diulang ngono gelem?
Saya itu kalau buka kitab Riyadhus Shalihin babul jihad Pak, dengar sampai ana sahabat ya toh anna rajulan sa'ala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wong takon, ya Rasulullah, amal apa yang bandingi jihad itu? Nabi menjawab, qol la ajiduhu, aku ndak mendapatkan amal. Ngene wong jihad itu bandingane. Enek wong berangkat jihad, sret. Lah, wong sing bandingane iki mau, sing iso banding iku, wong berangkat jihad, wong iki berangkat ning masjid, sret. Salat, zikir, sembarang wiritan, mari ngono terus poso. Ya salat lail barang. Kemudian sebelum dia pulang, dia ndak boleh ke masjid. Leren-leren mek mangan tok. May yastati, siapa yang kuat kayak gitu? Kenapa kok sampai ono Nabi dawuh begitu? Karena wong kafir bukan insya Allah pasti merangi wong Islam. Panjenengan boleh bangga sekarang, boleh bangga. Tapi anak cucu panjenengan sudah dipikirkan. Kita ini goalnya itu anak cucu Pak. Makanya nabi-nabi itu, besok aku mati, mata butuh namim ba'di, apa yang kamu sembah setelah saya? Ini pengurusnya katalah masih konsisten, tapi tidak didik yang sungguh-sungguh, siapa nanti? Tidak gampang Pak. Jadi ulama ustadz kiai itu tidak gampang. Mestinya ulama ustadz kiai habaib itu wajib punya padepokan sendiri, itu wajib, tidak bisa enggak. Ya boleh ini kita tapi sekali tempo aja, makanya saya kurangi. Nah bareng saya non sewu, saya itu pindah di sini. Sekarang saya yang ngaji daerah sana-sana itu tak kurangi AB Pak. Wah mohon maaf sekarang saya repot sudah di daerah sini saya gitu. Apa bene? Apa? Wes, kongkon merangi ya di Nasrani itu. Karena apa? Mesti ngelek-ngelek wong Islam, mesti menjatuhkan wong Islam. Nah ini Ghazwul Fikriyah, perang pemikiran. Makanya NKRI, dadi NKRI itu jasane sapa? Pak Natsir rahimahullah. Coba, wong Islam. Wong Islam Pak. Kok ono apa Muhammadiyah Karangpilang, api-api isinya, luar biasa saya lihat. Wah, isinya luar biasa kabeh. Sekarang ojo mek pinter ngono, bagaimana kita mendidik keluarga kita ini, itu yang semacam itu. Wes, jadi kongkon merangi Pak, merangi. Wala yuharrimuna ma harramallah, dia tidak mengharamkan barang yang diharamkan oleh Allah. Wes, ndak mikir itu, sing penting aku oleh duit, sing penting aku enak. Makanya ayo Pak, kita membentuk satu ekonomi yang bagus, yang rukun. Lah ibu-ibu yang ngono, aja sithik-sithik beras gak enak sithik ngono mentang wae moh berasnya gak enak sehingga kacek 100 rupiah itu ngene cincong wae ya toh. Jok ngono rek. Ilingo zaman Nabi itu dahar apa mangan apa ngono lho. Ndak lek mati mangan beras ngono iku ngono lho. Ini tanpa iman ndak bisa. Makanya Pak, ayatnya itu ya ayyuhalladzina amanu. Hadil ayat ini adalah ikhtisos khusus. Intine wong iman itu aja sampai mlebu neraka ngono lho intine. Orang-orang yang ngaku iman itu jangan sampai mampir neraka, iso langsung surga. Tapi ayat Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, sik kongkon ngono. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ma'sodikin, sik kaya ngono bareng. Nah, makanya yang tidak kalah pentingnya setelah ngopeni masjid An-Nabi, ayo kita membuat kaderisasi ulama yang bener-bener handal. Temenan Pak, tidak gampang artinya Quran itu. Coba sekarang, wajah rabbuka wal malaku sofan sofa, surat apa itu? Coba golek ana sing nggo HP, artinya apa itu? Wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Wajah Arabuka, sing pinter bahasa Arab, Allah datang. Wal malaku sofa-sofa, malaikat berbaris rapi. Coba ya apa? Terangno ya iki nang ngene wong.
Allah datang, malaikat berbaris rapi. Apa kaya pemimpin upacara? Ngono-ngono iki angel. Oleh sebab itu, lek memang ndak ngerti ngono agama memang ya wis sami'na wa ata'na ngono lah. Memang ndak gampang kok belajar agama itu. Makanya kiai-kiai sing top-top itu mesti puluhan tahun ning gone pondok. Sampai kaya ngono. Wis yo. Kongkon merangi. Lah ngene lho kok didadekno pemimpin. Terus ana profesor doktor Islam pisan ngomong ini. Ana pemimpin wong Islam tapi korupsi penggawean. Tonton sing mlebu penjara wong Islam kabeh. Ngono umpamane nyontohe. Terus sekarang ana pemimpin ndak Islam tapi ndak korupsi, jujur, adil, apik. Pilih ndi? Kan ana penawaran ngono to. Bu, pilih ndi, Bu? Ana pemimpin kafir apik, jujur, adil. Terus ana wong Islam korupsi anu macam-macam, pilih ndi? Pak, pilih ndi, Pak? Arep milih kafir iku ya apa? Jawab ya to. Arep milih muslim ku ya apa? Dirungokne. Bapak nyaloni pemimpin, bapak itu muslim, nyalono pemimpin muslim itu, tapi condongin ning wong kafir. Karo kekafiran seneng, karo ndak seneng. Itu aja ndak boleh dipilih. Bapak itu njaluk dalilnya mana? Nggawa ayam bakar ini tak jadi dalil ya. Lek gak nggawa ayam bakar wis manut to ngene. Pak, temenan ya, kongkon merangi. Sampai ojo ngancani. Ya Allah. Aku di kanca Islam ngono, dadi tim sukses wong kafir. Wis ndak nyebut nih jenenge, ndak mungkin nyebut nih. Saya ngomong, iku apa dilingne? Apa jarine? Dia dekatiku dalam rangka dia biar masuk Islam. Dicedeki. Padha karo zaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku ngekeki zakat ning wong kafir. Tujuannya apa? Wong kafir itu ben mlebu Islam. Ditegur sampai Allah. Muhammad, laisa alaika hudahum. Kamu ndak iso ngekeki petunjuk. Sampai noai dakwah itu. Sing iso ngekeki petunjuk ki aku, ngono kata Allah. Nabi masalah zakat ndak oleh ngatur. Nabi ndak oleh ngatur. Ini wis hak prerogatifku. Inam shadaqatul fuqara sak urute iku. Ya, wis. Jam piro iki? Ya. Iki urung tanya jawab barang. Wis ya dadi temenan kaya ngene kok kon merangi, aja malah ngancani. Pak, panjenengan digekno omah magrong-magrong kaya iki, digekno masjid kaya iki, tapi menan dadi seks wong kafir, malah nanti nyiksa ning ngene panjenengan lek mati. Pasti disiksa. Bukan insyaallah lagi. Nah, makanya ngene iki enek wong masjid digomongne gawe politik, kon jok politik. Sing ndak ngerti Islam iku awakmu. Masjid itu harus ngomong ngene iki. Karena pembentengi umat supaya ndak jadi kafir ngono lho, Pak. Hati-hati. Ngulok-ngulok nih politik identitas macam-macam. Tonton apa wong gambar pemimpin iki. Bapak itu pasang ini dipasang apa? Oh ndak super identitas ngono iku. Makanya itu wong kafir ku lek ngomong itu sebenarnya padha karo mengkoreksi dirine dhewe. Makanya kita yang tajam jadi wong Islam. Jadi wong Islam ndak goblok, kudu pinter. Bagaimana cara pinter? Ngaji. Dan ndak ngaji ndak bisa. Nah, wes, koyok ngene Pak wong kafir iku, ya. Kemudian apa? Wala yadinuna dinal haq. Dan dia tidak beragama agama yang bener. Sembarang oleh ngene-ngene lho. Oh, jadi wong Islam ya sing nasionalis. Waktune saweran ya melok saweran, waktune ngene ya melok ngene. Iya kaya agama pecel lah niku. Ya. Ana ilmune Pak, ana aturane. Nah, sekarang wis agamane ndak bener saenake. Kemudian orang-orang nanti ya toh. Sing wong-wong dikei kitab yaitu Taurat Injil. Hatta yutul jizyah sehingga mereka nanti akan membayar pajak. Bayar pajak wa hum syahirun. Mereka itu adalah takut. Lek wong Islam itu bersatu, Pak. Orang kafir itu takut. Tapi wong kafir gak goblok. Bagaimana wong Islam itu supaya lemah itu dipecah-pecah. Nah, coba partai Islam apa sih tidak pecah? Memang ini wis target.
Targetnya orang kafir itu karena takut. Penjenengan Madinah ono Bani Aus karo Bani Khosrot dalam rangka mecah belah supaya tidak menyatu. Sebab menyatu nanti Bani Nadir Najron itu gulung tikar nanti. Jadi sejak dahulu kala wong kafir itu kerjaane ngono. Fir'aun semerga kuat apa dipecah belah. Wong Islam pecah belah didadekno golongan macam-macam. Arab, negara Arab itu Pak, bahasanya bahasa Arab iku iso dipecah dadi, aku waktu maca buku itu dadi 23 negara bahasanya Arab. Indonesia ini luar biasa, beribu-ribu bahasa tapi iso jadi satu. Siapa yang menyatukan Islam? Tanpa Islam tidak bisa. Wong lek wis Islam iku dalile ngono, perintahe ngono, ndak cocok harus kita tinggalkan ngono. Enak Islam itu, pokoknya pegang Islam itu beres semuanya. Nah, akhirnya orang kafir ini, Pak, dulu pernah dengar Indonesia mau diberlakukan zakat, pernah dengar nggak? Oleh Sri Mulyani, pernah dengar nggak? Kenapa nggak jadi? Orang kafir tahu, lek itu diterapkan nanti hukum Islam itu melaku. Akhirnya enggak. Saya sudah usul, coba sekarang pajak itu dikonversi dengan zakat. Lek zakat apa bedanya bayar zakat karo pajak? Lek ndak bayar pajak neng akhirat ndak ada masalah. Tapi lek ndak bayar pajak, ndak bayar zakat neng gone akhirat piye? Kafir. Innal ladzina la yu'tuna zakah wa hum fil akhirati hum kafirun. Orang-orang yang tidak bayar zakat neng gone akhirat itu kafir. Koyok ngono Pak, wong kafir itu, makanya hati-hati. Nah sementara wong sing pinter ngomong ndak oleh ngafir-ngafirno wong. Rumangsane sing munggah swarga awakmu dhewe. Lah lek sing ngomong ngono iki wong Islam, kalau agama iku padha ae. Mlebu agama Hindu apa? Mlebu agama Kristen apa lek memang mau? Terutama wong YIN niku. Ayo masuk oleh agama semua itu sama. Bahasa kita gini, ayo kita dialog, lek memangnya dialog. Wong kafir ku apik kaya apa Pak? Pokok ndak menyatakan Islam, bukan insya Allah mesti mlebu neraka. Kok ngono piye? Allah yang dawuh. Wis, makanya ayo Pak konsisten. Wong Islam iki karek situk karek pamane ditemukan kaya apa? Ndak iso wong Islam tek. Karena makhluk Allah pasti dijaga dan pasti dimenangkan oleh Allah, itu pasti asal konsisten karo Islami. Wes iki tak cepetno Pak. Yuriduna ayyutfi'u nurallahi. Wong-wong kafir Yahudi Nasrani sing ahli kitab iku menghendaki untuk menumpas, untuk meredam, untuk nutupi supaya api Islam itu tidak keluar. Ya apa supaya Islam itu tidak iso tersiar itu. Jadi bener-bener ditekan. Bi afwahim, dengan mulut-mulut mereka. Jadi ngomongin macam-macam. Sing seperti saya katakan, ndak NKRI ya, ndak Pancasila ya, ndak ini. Pancasila itu sing gawe sapa? 4 itu kiai top-top. Ya toh, sing 4 lagi Islam nasionalis pinter. Sing situ tok maramis wong 9 tuh non muslim itu sepakat. Kok ngono jarene muncul Pancasila ojo kenemenen apa memutar balik kan. Makanya ini guyon Pak, wong Islam dhewe ya ojo oleh goblok tapi ojo nemen-nemen ngono. Jadi ngomong nek kok ngene iki merangi ngomong. Lah lek ustaz kiai ulama abaib iku meneng terus dadi apa agama iku? Weh, mereka menghendaki itu, tapi jangan khawatir, ya toh. Wa ya'ballah, makanya Allah menyegah, illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun. Aja khawatir. Nek wong Islam konsisten dengan Islamnya, maka Allah lah yang akan menangkan. Allah lah yang akan memunculkan cahaya itu, malah disempurnakan. Dan memang begini Pak, kudu sadar. Masa-masa ini, bukan tahun ini, masa ini, hari ini adalah masa kemenangannya orang kafir. Semenjak Nabi Muhammad SAW sampai sekarang itu
Dunia ini dikuasai oleh Islam sampai terakhir tahun 1924 sampai sekarang. Genep 100 tahun nanti ini 2024 ini genep 100 tahun. Nah, setiap 100 tahun Islam ada keterangan, pasti ada perubahan. Hari ini memang adalah zaman kemenangan orang kafir. Ini sunatullah yang ketentuan dari Nabi, ketentuan dari Allah. Tapi wong Islam janjeni ojo kuatir. Mari ini natakan satakunu khalifatan ala minhajin nubuwah. Ini akan datang, yaitu nanti negara itu, dunia itu diatur sesuai dengan Nabi dulu. Makanya ayo Karang Pilang ini menyiapkan calon ini kaderisasi ulama. Nanti lewat masjidnya bagus, wis sempurna, ayo kita buat kaderisasi. Tidak boleh tinggal diam, Pak. Kita berusaha dan berusaha. Wes itu kurang lebihnya. Sekarang buka tanya jawab. Monggo. Lek gak ono sing tanya, ya beneran aku mulai. Nah, ya singkat jelas.